pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata tinechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuti chani tsopano? Achimwene ndinacho chikhulupiriro chonse kuti zanu zonse kumeneko zili bwino. Ife abale anu kuno kwanu kunyasalanda ayi ndithu tikadapuma achimwene. Ndipo ndiyetu kuchitika zinthu mwamva inu. Komabe ndi nthawi yake basi. Zina zimene zikuchitika pakatali pano ngati ukumbukira bwino lomwe ifeyo aprofeti Bwande bwantasa tidalosera kale kuti zidzakhala choncho. Kotero kuti sikutibe tikumakhala anthu odabwitsika kwenikweni. Ndikudziwa kuti mwina mwake zina zimene ndimakamba simatha kuzitolera. Naonera kata angapita ija chimwene amandiwuza nzanuja kuti munamunong'oneza kuti komatu Bwandewa zina zichewa zimene amalankhula zimakhala zobalalika choncho mpaka kuti munthu wamvetsetse bwinobwino zimakhala zinthu zovutirapo. Izo zisiyeni musadandaule nazo achimwene. Munthu lolereronso ndi amikiro omwe aja Khwezy buses ikamba kuti gule sitampa tsiku lalero maulendo apa basi kwathu kuno anaphweka ndi basi za Khwezy basi ukakweramo umayiwala zambiri imayenda bwino kwambiri umangozinika kuti basi ulendo kaya ndi wa ku Mzuzu kaya ndi wa ku Blantyre kaya ndi wa ku Lilongwe basi wafika yaufofo yosunga nthawi simayenda mwaumveyi ngati mmene anamgogoda enawa amachitira amwene. Ndimakamba kuti zochitika kwathu kuno zikuchitika monga momwe ndanenera muja chimwene aperezi okanchacha atuluka mwene nawonso kulavula moto. Nkhani yomwe ija ya blazi mmerikano ndalankhula ija titalankhula nafe monga mwa nthawi zonse kunali kutukwana anthu mtundu wonse. Wakhuta Bwande bwantasa ameneyo nkhani zakumtambo atisire ifeyo ni wake sizikumukhudzayi. Koma ndithu muchili chonse chimene takhala kulankhula chokhudzana ndi kumtambo timalankhula mwachikondi. Nthawi zonse timangofuna makosana achite zinthu zolondola basi kuti mwina mwake awawa anyamata halayansiwa ndikuchitapo kathukuta ndikumadziwa ndithu kuti akangochigwesa chinthuchi ena ake alipo amachawi atola ndikumapita nacho. Panopa mwina anyamata ayamba kudzuka ndikumuwuza munthu wamkulu chairman wifilimbe bus depot wathu blazi mmerikano kuti iyayi osabisalira kuseri kwa anthuyi ngati muchifunabe chinthuchi tulukani poyera tikumane pa galaundi. Zija tinkatina zija kuti kumadziwa nthawi yotulukira mbwalo osamangoti hayi guleyo akuoneka kuti wabeba ode ndibafinabe ndiye kumakhala tsopano kuyaluka kosakhala nako bwinoyi. Kaulemu konse kamene anthu adali nako pa iwe konse ndikutheratu. Nali nakala chimwene kuti ambiri amene akumakuwa kuti Ayimanso ambiri ndi anthu opanda chikondi anthu akuba kwa basi anthu amene akufuna pasi pa mtima kuti munthu wamkuluyu akadutsa sikuti angakhalenso ndi mphamvu zochita makani zambiri zoti zikachita ndi ifeyo tikapitirizabe pachadasira paja.
kunja kuli dzuwa uku ambiri a Ayimanso si anthu amene akukonda mpingo wa mtambontambo ndi anthu achiphamaso njifake lero lino mwanji waoka mchacha anthu amene ambiri ife sitimayembekezera kuti angatuluke poyera nkumanena kuti iyayi akuluakulu nganga bulawayo akapume tenti musiye tisamuzunze iyayi anthu ambiri a Ayimanso ndi ajawo amene akudziwa bwino lomwe kuti ali ndi munthu wina wake kumbuyo kwawo amene ankamufuna kuti adutse koma akudziwa kuti munthuyo sangadutse ku msonkhano waukulu ndiye zimene ayamba kuchita ndi kugulula anthu amene akuoneka kuti akhoza kuwatsamwitsa ndi cholingabe choti zawo zitheke kafadala mlamu wanga uja paja ni mmodzi mwa anthu amakani kwambiri ku mpingo wa mtambontambo namuuza live kuti mulamu izi mukupangazi sizingatheke sindinambisire kuti anthu ngati ukanchacha ndi anthu amene zingavute maka usamawapeputsayi ndi anthu amene agwira mpingo wa mtambontambo kwa nthawi yayitali ena monga mwa nthawi zonse atukwana mtundu wonse inde apereziso ndikachani mwana wa fomu kaya zawo izo koma ukanchachabe ngati afika nawonso povwandamuka kuti iyayi zikuchitika si democracy ndiye kuti ndithu pali ndi nthumbu likungofunika kukhala pansi ndikuwunikanso kuti kodi ndiye tipanga bwanji zikhala bwanji zinthu zakezi makosano okwapatira tambala ndi anzawo ndiye sikunyang'wa kwake kumachita kupyepyerezera ndewu kuti iwe ilipo ukamwa mano onse pa mtunda ngati akupanga malonda amankhwala otsukira m'mano akuyiwala moto mapita kwatsala chire ndithu ndamba tsopano umaona kuti izi zikuchitika ku mtambontambozi nkutheka aliponso ena ake okwapatira tambalako amene akumachita nsokolezera kuti amenyane kumene amene wawa agwerulane sagwada tikamafika 2025 wathuyu adzangoyenda poyera ndi mapazi basi alipe osapezekanso ochita mfweyi zimene zikumaopsa chimwene zikuchitika kuno zimatipatsa mantha kuti koma ino mwati sitibwereranso anthufe kutale za mpingo umodzi ukhala wamphamvu kwambiri ena onse kumangolumana mpaka na nthawi nkumatha zikumativuta kuchikumbeni kuno kuti zilipo nkhani zina zake zofunikira kwambiri zimene ifeyo anthu wamba timafuna ena ake kuti atimenyere nkhondo koma zimene zikuchitika pakatali pano zimodzaoneka kuti tili tokha amwene sizikuyenda atoyi amwene nkhani ngati ziya zoti anthu ena ake anabetsa ndalama kwa mkulu wina wake wa butchale kunja ndalama zathu za nkhaninkhani 750 miliyoni kwacha ya misonkho idapita idamera mapiko tilibe utifunsira kuti kodi zimene zija zinakhala bwanji anthu atanganidwa ndi za zii ena Ayimanso ena ayisangayimenso dala nkhani zeni ndi umakwililika basi amwene nkhani ngati mmene ndalama za muliri wa korona zidayendera ni nkhani zimene mpakana pano mutu wake sumadziwika ndipo ndi mmene akupangira anzathu otsutsa sizidadziwikanso amwene zinatha basi alibenso nthawi imeneyo kumamveka ali kuti koma chimanga chaonongeka koma ukhangati chitabedwa chene osadziwika ndalama nkumasowa ndithu ndalama zathu za misonkho koma uje akupanga zotere tilibe otilankhulira kuti mukupangiranji izizi makosana atanganidwa kwa basi ni nkhani zazi ngati zoti Ayimanso enanso sangayimenso tikutero ife olemekezeka nduna zachitetezo akumayenda ndithu ndi galimoto yopanda nambala akuti iyayi zimene zikuchita chifukwa cha chitetezo chawo cha ndunawo mpaka naseka mwamva ino olemekezeka nduna oyang'anira zachitetezo akuyenda galimoto yopanda nambala akuti chifukwa cha chitetezo chawo ndiyeno kwathu kuno amene ali otetezedwa ni ndani ngati nduna zachitetezo ikumachita mantha kuti chitetezo changa chili pampeni kuli bwanji ife ya mmudzi mwa abuluzi kaya munsalumu kandi wokabudyula ifeyo ndiye bwanji amwambwitere dungulinya mwazamimba mwamonitsute ifeyo amalaya athina ndiye chitetezo chathu chiyenda bwanji kodi awisefu kodi zija zoonikanso kuti nduna zikugwira bwanji ntchito zija zimene zija zikadachitikabe kapena ifeyo bwantasafe ndife akuchikamwa nanga halayansi zilipobe za halayansi tumakumanabe ngati atsogoleri kuchitira zinthu limodzi kapena ndi zomwe zija zandiwolotse ndikutafune mwina nthawi ino ndotafunana awalo ndi ena mwa mafunso amene ifeyo anthu amwe achafera nthengo tikumakhala nawo koma opanda mayankho eti zazo nanena kale nanena anthu ena ake adanena kuti ino ndi makonda kulakhula za hazenulo bwanji osayankhula za chithimu chanu cha Chelese chija bwanji chabwino ndasiya
sinzalankhula za hazenolo ndizingolankhula za cherese basi ndizilankhula za cherese chabwino mawina ino ya hazenolo chinthu chitengani muchuke minyama koma sidza kuthera na hazenolo mwamva ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande kunyasa lande sunga mvetse